Nan un sinta na Aruba, den sala nos un sinta, nos un debatí, nos yun sa unda nos ta pará. Pero nos ta bai epco sí, pasobra amo djes dia na Den Haag, dushi tòg? Daggeldvergoeding, hotel. Paso e no por baha biaha, pero mi ta haña kos ègt kos di mucha chikito, pero esei mi ta lo mi riparando den full oposishon awor aki ku manera nan no kier nan nan haña nan kier, nan ta sali afó i afó, grita, fomenta odio i bula di parlamento. Bo lider di partido, señor Gulo, señor Gulo, bo lider di partido t'esun ku a firma e documento pa bisa ku bo no por bypass parlamento, ku bo mester pidi steun di parlamento prome. Kiko señor Gulo ta bay contesta e ora? E lo ta celebrando. Pero awor ki toevallig e ta un di nan cu ta wordo investiga cu pa e mesun maneho cu nan buta e tempo ey a bin bek a nip him in the spot. Cu e mester tuma e gobernacion na serio tambe no P'esey mi ta kere cu su funcion na serio y p'esey mi ta bisa cu mi persona no ta bay IPCO pa mi corrigir esey ta mi colega ta bay Rutlin ta bay. Dus mi mes no ta bai, dus den caso aki, dus p'esei, pero mi ta kere cu señor Otmar tuma su funcion na serio y cuminsa haci e pregunta di e jaarrekening-nan. Esei mi ta conseh'é, cuminsa haci e pregunta di jaarrekening, paso e nan, esei ta e pregunta cu e mester haci, no.